Maintenant, nous avons la symbologie des villes bien définie. Et pour améliorer l'orientation sur la carte, nous allons ajouter des étiquettes avec les noms des villes. Nous entrons dans les propriétés de la couche des villes et nous cherchons l'onglet étiquette. Par défaut, elle est activée dans l'option pas d'étiquette. Nous la changeons à étiquette simple et dans le formulaire, nous sélectionnons la variable que nous voulons voir sur l'étiquette. Dans notre cas, le nom de la ville qui est dans la variable ciudad, ville. Dans les options, ensuite, nous pouvons modifier le texte, c'est-à-dire la source, la taille, la couleur ou l'opacité. La section suivante est très importante et le tampon. Lorsque nous activons la case « Afficher un tampon », cela nous permet d'activer une bordure ou un tampon coloré autour du texte pour le rendre plus visible sur la carte. Nous réduisons l'opacité et nous confirmons. Nous pouvons observer que les étiquettes se visualisent sur chacun des points. Mais pour améliorer le style, nous allons revenir aux propriétés des étiquettes et nous modifions la position. Elle est activée à l'option autour du point. Mais nous devons augmenter la distance à 1 mm pour que l'étiquette ne cache pas le point auquel elle appartient. Nous acceptons. Maintenant, nous allons ajouter une information de plus sous format d'étiquette à la carte. Nous allons ajouter les noms des États. Dans les propriétés de la couche de population Mexico, nous activons étiquette simple et nous sélectionnons nom, nombre, comme valeur pour la visualiser. Nous modifions la source, la taille, la couleur et surtout la transparence pour qu'elle n'attire pas trop l'attention sur la carte. Elle doit servir d'information complémentaire. Pour le pas suivant, nous allons entrer dans la section de formatage où nous pourrons sélectionner dans majuscule ou minuscule l'option majuscule et nous appliquons. Nous pouvons voir que l'on visualise le nombre des États sur la carte, mais dans bien des cas, il sort du polygone. Pour résoudre ce problème, nous entrons dans les propriétés des étiquettes et dans la section de rendu, nous activons la case « Dessiner uniquement les étiquettes qui sont entièrement dans l'entité ». Lorsque nous confirmons, nous voyons que le nombre d'états dont on visualise le nom s'est réduit. Nous pouvons résoudre ce problème en entrant dans « Propriétés des étiquettes » dans la section « Position ». Au lieu de « Autour du centroïde », nous sélectionnons « Libre » qui sera un peu plus lent et nous acceptons. La visualisation s'est améliorée. Seuls les états si petits que le nom n'entre pas dans l'étiquette n'en possèdent pas. Mais si l'on zoome, alors le nom apparaît dès qu'il peut être compris dans le polygone correspondant.